Golte ho, tunin jong thusim thah khat ana sei kit tautin, i thusim hin sei kit ding u chu ahile, imut ding kati teng thilha kamu jing thei, kichat umtah thusim ana sei ute. Nikhat hi kei jong natong dingin kakipat doh tan, kanatohna ding mun kalhun chet in kei jong kalel thim jeh a chun chomkhat kakichol in, kakichol kidudu in ken jong na katong tan ahi. Nilhah lam ahung hi ahin in lam kahung tan, in kalhun ahin kei jong kakisil in, kakisil chai chai ahin an kanen, kaneh chai ahin kei jong ka room lang chu kajon lut pai tan ahi. Kalupna koma chair khat ahin kakitung in, ken jong thilha film kave tan, kavet chai chai ahin kei jong ka imu pai tan ahi. Jingkah lam khovah ding nai lamin kei jong kahung mangseh in kahung khangdoh pehpeh tan. Kahung khahdoh a chun ken jong khovah ding hitam kati vang a chun, khovah ding chu pungkah li lang ahi nalai jeh a chun kei jong kanop kada a chun kakilhim in ka phone a chun la kangai in kana imu pai kit tan ahi. Jingkah kho ahung vah tan kei jong kahung kithoudoh in, kamit jong hoitah in jong kahah jou pon, ka imut jong asuhsuh jing nalai in ahi. Chomkhat jouvin jingkah an kaneh chai uvin kei jong tol in kakitung tan, janlhah a kamang chu kagel tan ahile, kalunggel a chun imacha jong kageldoh thei mongmong pon. Chuphat a chun ken jong kahung mangset kha maimai hinte ti a chun kagel tan ahi. Sun ahung hi ahin kaloipa Mangcha kiti ka best friend, ama jong kholai leng in ahung in aman jong hitin ahin sei tan, Bai, nilhah lam le bazar che hite, ahin tin. Chuin ken jong bazar che ding chu kei che nomna le kei thanopna lam tah ahi jeh a chun ken jong, Henge, che nate bai, katipeh tan. Nilhah lam jan ahung hi ding kon ahin keini jong bazar kache lhon tan. Bazar mun kalhun a chun Mangcha in jong, Bai, tuni beh hi ju themkhat beh idon lou ding ham, ahin tin ken jong, Henge ba, khatvei chakhat kivahdoh khomna ana chu don ding hi jinge bai, katipeh tan ahi. Keini jong ju kadon lhon chai ahin, jan jong asot tah jeh a chun keini jong in lam kahung kiledoh lhon tai. Lampi kahin jot jot lai ahin, lampi kom a chun mihem tobang mi khat kahin mun ahinlah, gari sunga ma kaum ahi jeh a chun imachan jong kagel pon, kaju don lhon ma kakham thim lhon val jeh a chun kadon lhon pon ahi. Kaloipa in jong in chan eihung thah in, ama jong insung hung lut tadin o katin le, aman jong kei jong kile pai tange kakino in atin, ama jong in lang akile pai tan ahi. Kei jong insung kalut na hin kakham lheh jing nalai in asuhsah jong kaum thei pon. Chuin kei jong nilhah an nelou a chun kana imu tan. Jan pung 11 ahung lhin ahin kei jong kahung khang in, kagil jong akil lheh jing in, katha jong aum thei mongmong tapon ahi. Chuphat a chun ken jong bu kakineh doh tan, kaneh chai chai ahin, lup ding katin le, kajun ahung so in kei jong jun than kache tan, jun kathah pet laitah a chun, kining lou in kanung lama kon a chun, khut khat na tichung kitham bangbang a chun ahung um in, ahinlah ken vang imachan jong kana gel kit pon ahi. Insung kalut na hin ken jong jan sot jong don lou in thilha thusim kangai in ka imu kit tai. Jingkah ahung hi ahin kei jong kathou jou tapon, janlhah a Mangcha toh kaju don lhon chu kalel val jeh ham kalunat toh katha jong aum pon, kamoh lel jeng tan ahi. Phat le ni ahung chal in, jan khat hi kei jong gamleng in kache tan, kagamlen na mun kalhun ahin ken jong sa kahol tan, kasa hol laitah in kakom lah chu ahung poh jin ken jong ka torch a chun kaga kho jin ahile, imacha jong kamu deh ji pon ahi. Chomkhat jouvin kei jong kalel val jeh a chun thingphung kom khat ahin kakicholdo tan. Jan thim toh ma ahile imacha jong torch khol u a chun akimu thei pon. Kei jong thingphung a chun kakingai in kamit kasing in ahile ginchat lou tah in mi pen ogin kahin san, chuin ken jong mi hinte gamleng ho katin kadon pon ahi. Chuphat a chun mi pen ogin kahin jah jong chu kakom vel ahung nai cheh cheh jeng tan ahi. Chuin kei jong kakinin lou laitah in thingphung panga kon a chun ahung peng kit phat a chun kei jong katijat behseh in inlang kahung jam in inlang chu kahin deltho jeng tan ahi. Kei jong in kalhun a chun imacha tithei louvin kamo tijat in katahsa chung ho jong chu avot lheh jeng tan ahi. Chuin ken jong jan soh kah in katin kakisil in bu kakineh doh tan ahi. Bu kaneh chai hin kei jong thildang bol talouvin lupna chung kajon in ka imu tan ahi. Jan pung 12 ahung lhin ahin kei jong kahung mangse kit tan, kamangset dan jong chu kagamlenna a kathilto chu kamanga jong kahin mangmat dan ana hitai. Kagamlenna a thingphung panga mi pen ogin kahin jah nu ogin chu kamanga jong tahmel a kana mu ahi jeh a chun kahung mangset dan ana hi. Chuin kei jong thah imut kit ding katin le ka imu thei tapon, chuphat a chun ken jong ka phone a chun totna video kave in ol ol a chun kei jong kahung imut ahung soh tan, kei jong kana imut lam jong kana kihet kit tapon ahi. Jingkah ahung hi ahin kei jong kahung kithou in ka inkoten ma bu ahon min lou lai ahi jeh a chun ken jong toh thei thei katin in kom a chun na katong tan ahi. Chomkhat jouvin jingkah an neh ding ahin tiuvin keihon jong bu kane tauvin kaneh chai ahin kei jong tol a chun kamo kitung in kaum tan ahile kaloi ho khat in eihin call in ken jong kalahpi in kahou tan ahile kaloipa in jong, Bai, tuni lhah le nang jong nahung teitei ding ahi, ka birthday nikho jong ahin nahung jao teitei ding ahi, eihin tipeh tan. Chuin ken jong, Henge bai, kahung ding ahi, katipeh tai. Kei jong kaloipa birthday a che ding kahi jeh a chun imacha bolpeh lou ding chu kagel le nommo kasah lheh jeng in, chuphat a chun ken jong ima khat beh bolpeh teitei ding chu kanom in, kei jong nilhah lang ahi masang a chun bazar kache tan, bazar kalhun ahin ken jong kaloipa ding katin, T-shirt khat toh kengkoh kachohpeh in kei jong kakijo jo ahin inlang kahung kile tan ahi. Inlang kalhun ahin kei jong chomkhat kakichol tan, phat chomkhat jouvin nilhah lam ahung hitan, kei jong kivaigei khante katin, kakigong in kaloipa te inlang chu kache phei tan, kei jong in kalhun ahin, Happy birthday bai, anom lheh jeng e, katin, kathil chohpeh jong chu kape tan ahile, ama in jong kakipah val jeng e bai, hung tou o eihin tin kei jong katou tan. Chomkhat jouvin ahung ding ding ahung chai uva hin keihon jong kikhopna kasempeh tauvin ahi. Janlam pung 9 lang ahung lhin ahin keihon jong bu kane tauvin, kaneh chai jou chomkhat jouvin kikhen ding lang ahung hitan, ken jong kaloipa lhahna kanei tan, kalhah jou jou ahin kei jong inlang kahung kile phei tan ahi. Lampi kahin ho jing lai hin, road pam gamlah a chun mihem tobang adin chu kamun, ahinlah ken vang imachan jong kadon deh pon ahi. Kei jong in kalhun ahin kachol lheh jeng in, ka room lang chu kajon in kalum pai kit tan, kalup jing lai ahin kakom lah chu ahung poh jin, ahinlah ken vang imacha jong hideh ponte katin kadon ji pon ahi. Jan pung 12 ahung hi ahin, kanakhang a chun mi kah ogin kahin jan, kei jong kahung mangse in kahung khangdoh kit tan ahi. Chuin ken jong window got chu kahong in kagah ve tan ahile, kamanga thilha kamu ji chu tahmel in kahin mu tan ahi. Ken jong tahmel a kahin mu a pat a chun kei jong tijatna le lunggimnan kadim jing tan ahi. Chuin kei jong imut ding kati jongle ka imut thei tapon, kati jong akithing doh jing tan, kagenthei lheh jingin ahi. Chuphat a chun kei jong kanop kada a chun lupna chunga chun kalum in pon kakikhu hom tan ahile, kanung lama kon a chun mi khut in ka-oi ahin kol tobang a chun kahin he tan. Chuphat a chun kei jong kalupna chung dalhah a chun kahung jamdoh in pama kon a chun kave tho tan ahi. Kaponsil chu ol ol in kalahdoh tan ahile, imacha jong aum deh kit pon ahi. Bangpang a kadin laitah a chun imatui hung valha kalol ahin jot chu kahin hen, avot lheh jingin, chuin ken jong kalol chu kagah hoiyin kave tan ahile, kagel phah lou beh thisan ana hitan ahi. Kei jong kicha pumpum a chun inchung lang chu kagah ve tan ahile, ama jong ana um in ahi. Chuin kei jong katijat val jeh a chun khohe phalou in kei jong chu kana lhu tan ahi. Tuni khoa ithusim hinsei chu hichan chun akichai tan. Thusim ihin seina uva ihet ding uva pha chu mi lungneo nahile kichatna thei, kinna thei thil ima nabol lou ding ahi. Chule navahdoh ding ahi jongle nasanga tah chingthei khat toh beh navahdoh ji ding ahi. Taona jong nahaimil lou hel ding ahi. Thusim apatna kona ajona chan nangai jouse ho chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Chutengle ka YouTube channel a jong hung jao masapen nahi jongle like, subscribe neina bolpeh dingin jong kahung tao kit in ahi. Nabonchauvin mangpha.